Daamid ja härrad, poistirukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levela iganädalane podcast, mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ning te kuulete, vaatate saadet numbriga 312. Ragnar on kadunud teadmata kohta ja asendusliige unustas meid ning viimase hetke üleskutse samuti ei toonud vilju, tootnud vilju. Just. Seega siin me oleme kahekesti. Peate leppima meiega see kord nii. Aga olgem ausad, kõik ei saagi võitid olla. Just. See elus peab leppima sellega, et vahel ei lähe nii nagu on plaanis. Aga me anname omast parima, et tuleks okei saada. Nagu ütleb vana hea klassikaline tsitaat, do or do not, there is no try. Eks siis ühesõnaga juba läks lihtsalt. Juba on pekis, it's cancelled. Hakkane küll, liigume siis kommentaarid juurde. Discordist Onisium kirjutas, mul oli kerge pettumus, et jut käis elitisti staatuse äravõtmisest ja ei toimunud mitte kellegi, mitte kuhugi saatmist. See nüüd küll staatusele vastava käitumine mulle. Tõepoolest, ja jälle, järjekordne saade, kus Ragnarile tehakse kriitikat, tema suunas nagu tulevad need kommentaarid ja siis teda ei ole siin müstilisel kombel. Ma arvan, et see on... Ma näen siin mustrit. See ei ole enam kokkusattumus, see on puhtelt see, et ta loeb need kommentaarid kõigepealt läbi ja siis otsustab, et teile poisid. See on ikka maksus tegevus. On. Lassi kirjutas, juhtus selline tore seik, et leidsin Humble kontolt paar ridiimimata mängu, mida me ei mäletanudki enam, et ostnud oleks, nagu oleks ammu kandmata riiete taskust sula raha leidnud. Ragnar on ikka õige elitist, kui paneb käe hiirele ja klaviatuurile ja tunneb FPS-i. Chosen one can become one with computer. Sulgudes, et huumoriga mõeldud kommentaar, jõudu. Ma arvan, et Ragnar ei lugenud seda sulgudes olevat osa ja sellepärast ei tulnud. Just. Jah, selles suhtes on tore alati midagi leida. Ma leidsin ka enda kevadjope taskust ühe maski. Ma mõtlesin, et mängu kevadjope taskust. Ma siis omas käisin jalutamas. Sitta see mäng praeguses olukorras on sul kõige olusem peasid mask on. tõsi, jah. Aga eks minagi olen nagu nii-öelda kontodelt leidnud mänge, kas just redeemimata, aga lihtsalt aegajalt vaatad, käid nüüd kontosid läbi ja vaatad. Millal ma selle asjin? Kus ma selle sain? Tegelikult küll, ma usan, et kui ma hakkaks enda Humble Bundle'i kontot sügavamalt uurima, siis ilmselt sealt leiaks väga palju kasutamata CD-kiisid. Ilmselt Origini omasid kindlasti. Ma just mingi paar nädalat tagasi vaatasin, et kus kuradi kohast ma GTA 3 sain endale Steami? Kas seda vahepeal tasuta ei jagatud? No, võib olla possible, sest ma ei tea, ma ei kujuta küll ette situatsiooni, kus ma ostaks seda. Kas sulle GTA 3 ei meeldinud? Ei, ma lihtsalt mõtlen, et nagu milleks ma seda vaja oleks sinna. Okei. Ma ei mängi vähemalt kolm veerandit neid mängudest, mis mul Steamis on. Töölegi pannud. Oli. Kindlasti mitte. Ma ei tea, ma ei julge enam enda Steami listi vaadata, sest vahepeal ma otsustasin selle Humble Monthly võtta, et mõni hea mäng sealt saada, mida siis aegalt ka mängida. Aga noh, kuna sa saad ju, vaata, kui sa maksad selle, mis iganes, $17 kuus või palju see oli, maksad ära, siis sa saad ju kõik need 9, vist oli 9, jah, 9 mängu saad ju ära võtta, et üsna kiiresti hakkab Steami library'sse veel mänge tekima. Ja palju sa neid mänginud oled? Mõnda ikka olen, kontrolli installisin isegi, korra panin käima. Aga ei mängin veel, aga ma plaanin. Ja mõtlemine, see plaanimine on pool võitu tõepoolest. Kunagi. Ja
MV ehk siis Mikki kirjutab, sinu kõige meelde jäävam bossi fight kas videomängus või in real life? Pole päris maailmas ühegi bossiga kaklema pidanud. Õnneks jah, aga... see on päris hea küsimus tegelikult. Mina mõtlesin, minu esimene asi, mis mul pähe turgatas, ma ei tea, mis selle bossi nimi on muidugi, aga see oli Diablo 3 selle lisapaki lõpuboss. See oli Reaper vist oligi või? Või midagi sellist. Ühesõnaga, sa mõtled see vigatitega tüüp. Täitsa võimalik. Mäletan, mängisime seda sõbraga koos ja siis see nagu tundus lõpus tol hetkel, kui me seda mängisime. Sellest on nagu jäänud mingi pigem selline positiivne mälestus. Nagu üldiselt boss fightide teema videomängudes on selline hit and miss. Osadesse kohtadesse see nagu üldse ei sobi, nagu näiteks The Last of Us 2 seal on need minu mõelest jumal on mõtetud. Esimeses ka see viimase otsa fight selle mingi tüübiga seal kuskil vanas restoranis, kus sa pead seal mingi klaasi kildude pealt hoiduma ja siis sa ei tea, kus ta on ja siis ta mingi lampi kargab välja. See oli minu mõelest jumala nõme. See oli jah suht mõtetu, aga mõtlen, et mulle endal nagu boss fightidest siukest meelde jäävad. Mul on veel varnast võtta vana hea Pontiff Sullivan, kes on totaalne persevest, aga kes sai lõpuks molli, korralikult molli. Või noh, kõik need Soulsi mängude bossid, kui sa lõpuks nagu neile häedeed, siis see on juba siuke saavutus. Korralik võit ja ületus. Dark Soulsi mängude puhul vahet ei ole, mis boss on, kõik on nad siuksed para, et päris kõik ei ole rasked, aga ikkagi valdav enamus on neist siuksed korralikud tüübid, et need kindlasti, aga võibolla siuke meelde jääva, mis nagu raske oli, aga samas oli nagu väga fun, oli see Fire Emblem Three Houses viimane boss. Kui sa selle edelkaardiga, ei mitte, mis ta nimi oli? No ühesõnaga see naisterahvas, kes draakoniks muutus, sellega võitlesid, et see oli küll selline päris korralik pusimine, aga samas oli tuus. Turtles 3-es Shredder, see oli ka... See oli päris lahe. Okei. Vist oli Turtles 3 möösõnaga. Kollaste kassettide peal oli ta Turtles 3. Kuskil Turtlesi mängudes. Aga see oli, Turtles 3 oli küll Nessi peal veel, jah. Seal, kus nad rannas möllasid ja surfisid vahe peale. Ja siis see on 3, jah. See oli mingi Manhattan Project äkki või? Manhattan Project oli see kaklus mäng. Vist. Turtles Manhattan Project. Ei, see on ikka kolmas osa. On ikka kolmas, okei. Okay. Mis selle kaklusmängu nimi siis oli huvitav? Kas see ei olnud lihtsalt tournament või? Või oli tournament, võibolla. Tournament Fighters. Aga ühesõnaga siis Manhattan Projecti see boss fight, see oli lahe. Mõned, mis veel meelde tulevad, on Chip and Dale'i teise osa bossi kaklused. See mingi jänes, kes selle tolmu ime peal või sellega paks oli nii rõveliselt algul. Üks vahe emulaatori peal proovisin seda mängida, siis ma mõtlesin, et how the fuck ma nagu väiksena suutsin päris kaugele selle jõuda. Praegu ta oli küllinud, et... Selle mängu osas oli vist vastupidi, ma mäletan, et ma lapsena nagu üldse ei saanud hakkama selle jänesega mingi paar korda võibolla said mööda, siis oli nagu alati, et fuck yeah, aga mängisin ta täiesti läbi ülikooli ajal. Ma ükskord päeval ilusel heal päeval niin loengust poppi jäin koju, mängisin läbi Chip and Dale 2 ja siis Bugs Bunny Birthday Blowouti. Kas see oli originaal riistvara peal või mängisid läbi emulaatori? Ei, see kollased kassetid. Ah, okei.
kurat, see on edas. See on seal kuskil kahe vahel, vaata. Mm-hmm. No ta on põhimõtteliselt on ta noh, ikkagi NES, ütleme nii. Mm. Aga samas mitte. Aga samas mitte, jah. Mm. Võt, need olid meie boss fightid, kahjuks siin ei ole rohkem teisi inimesi, kes seda meiega jagaksid veel, mm-hmm. aga te võite alla kommentaarides jätta teie lemmikud boss fightid või siis saata meile email podcast@level1.ee või kirjutada SoundCloudi, Facebooki, YouTubei, Discordi. Discord juba kirjutati. Mm-hmm. Siin toodi välja mõned nagu näiteks Psycho Mantis Metal Gear Solidist ja Detlef Wild Huntist, Sigrun God of Warist, sellest uuest. Mm-hmm. Fuge Silverist, ma ei tea, mis mäng see on isegi. Ei tea. On müstika, peab pärast uurima. Mm-hmm. Siis, aga räägime mängudest, kus mõnes samuti boss fight'e leida võib ja üks, mis põhimõtteliselt ongi nagu üks suur boss fight. Üks suur boss fightide kadalip on eelmise nädala reedel ilmunud Monster Hunter Rise, Nintendo Just. Switchi eksklusiiv, vähemalt praegu on see Nintendo Switchi eksklusiiv mäng. Järgmisel aastal PC peal ka, mm-hmm. aga jah, hetkel nii-öelda ajaline siis eksklusiiv. Jah, ta on, ütleme niimoodi, et ta ongi praktiselt peaaegu iga level on üks boss fight, kus sa siis jahiki suuri koletisi, kes on siis kas draakonid või siukse elevandi kujuga või mis iganes. Mm. Et see, no, ma ei ole veel kõiki koletisi näinud, et ma olen hetkel äkki 4 erinevat näinud. Vist jah, nelja suuremat seda. See on, neli rohkem, kui mina olen näinud täismängus. sa vist ei. Oled sa seda üldse mänginud või? Ma täismängu proovisin nii palju, et ma käisin seal külas ringi. Ma tegin nagu need seal, need nii-öelda kohustuslik tutorial questid ära. Ja siis jalutasin seal ringi, uudistasin, vaatasin, kuidas need kassid seal seda tainastavad. Mm-hmm. See oli päris mitu animatsiooni, et ei olnudki alati täpselt see sama korduv asi. Või noh, nagu seda lõpuanimatsiooni, kust mm-hmm. Lõpetas selle taina tagumise korraks. Ja rääkisin kõikide inimestega ja vaatasin, mis alad seal on. Mm-hmm. Ja siis ma panin nagu selle mängu kinni ja mängisin midagi muud. Kas sul oli, nagu, tekis plokk kohe sellega või? Ei, mitte sellepärast. No põhimõtteliselt alguses mul ei olnud plaanis seda mängida kohe üldse, sellepärast, et Monster Hunter ei ole kunagi nagu minu teemalt, aga noh, Nintendo pakkus kood, siis mõtlesin, noh, fine. Ja siis ma nagu võtsin vastu kohe alguses otsus, et ma nagu hästi aeglaselt lähenen sellele, loen kõik tutorid ilusti läbi ja ei hakka sealt läbi rushima ja, mm-hmm. ja kiirustama ja siis jäigi niimoodi, et ma uudistasin mingi tund aega seal külas ringi ja ilma, et oleks kellelegi molli annud. Mm-hmm. Aga ma demo, kui see kunagi väljas oli, siis ma seda mängisin, et nagu need väga võõrad need süsteemid ei ole minu jaoks. Näh, seal demos nüüdseks ma võin öelda, vist oli nii-öelda loomissioonidest oli siis vist esimene missioon oli täiesti mängitav. Kui ma nüüd puusse ei pane. Aga vahepeal mõtlesin üle, et ma olen ikkagi viite suuremat nagu koletist näinud. Et üks no, oli veel meelde. Üks oli lihtsalt vahe peaga. Ei olnud. Seal oli üks siuke, kuidas ma ütlen, sisaliku ja linnu vahepealne elukas. See läks ma ennast ära. Nagu dinosaurus. Nagu dinosaurus, aga ta sulgedega kaetud veel. Aga ta tiibu ei ole. Aga dinosaurus, seal olid suled ju. Kas olid? Jah. Millist? See on ju paljudel, hästi kõikidel. Oot. Sellepärast, see oli ju teema, sellepärast, et siis kui see Jurassic World vist välja tuli, mm-hmm. siis
oligi mingi teemaks see , et huvitav , miks nad ei kasutanud võimalust , et uuendada nagu dinosauruste seda disaini nii-öelda vastavalt sellele , mida teadus vahepeal tõestanud ja välja käinud on . Ja siis tuli välja , et ta läheks muidu vastuollu Monster Hunteriga . Mina ei tea . aga ei mitte sellepärast , aga lihtsalt , et nad otsustasid säilitada lihtsalt seda kaanonit , mis neil eelmiste filmidega olid , sest teoreetiliselt peaks , on ju see kõik samas selles universumis . No seda küll jah . Kas sa otsid nüüd seda ? Sulgesid ? vaatame . Viskan kuskile saates mainitud alla või sellist . aga üldiselt ma ütlen ausalt , et ma ei ole nagu see , noh , kindlasti ma ei ole selle mängu spetsialist , sest ma olen oma elus kokku mänginud , see on nüüd neljas Monster Hunter . aga point ongi lihtsalt see , et ma olen alati üksi mänginud seda , ma ei ole lõpuks väga nagu süvitsi sellega läinud , aga Rise on küll selline , mis nagu on naerutanud päris tugevalt teleka ette . et tänaseks päevaks , mis ma vaatasin , oli seal kuskil 13 või 14 tundi juba mängitud . Mis noh , Monster Hunteri puhul on seda vähe , aga noh , arvestades seda , et ma teen alles loo missioone , siis see on üsna sihuke hea tulemus juba . on päris korralik jah . Kuidas see , mis mulje see lugu siiamaani jätnud on ? ma ütleks , et see on nagu otseselt sellist nagu tugevat lugu väga ei ole , et seal on pigem nagu ongi see , et lihtsalt , et sa täidad neid ülesandeid , sa kaitsed seda küla seal ja siis põhimõtteliselt valmistudki selleks eesootavaks suureks võitluseks seal , sest seda küla vist ohustab , mul ei tule selle kolli nimi meelde , kes seda ohustas , et sellega siis nii-öelda madistama hakata . Okei , no see on okei okay. Jah , et mulle ta nagu , isegi kui seal on , siis ma ei ole nagu väga täheldanud ja ma otseselt ei hooli sellest loost , sest see mängitavus ise on seal piisavalt tore , et neid kolle seal küttida ja omale raudrüüd ja relvi ja mis iganes asju veel seal ehitada , et see tundub nagu palju lõbusam aspekt olevat . aga jah , kellel Nintendo Switch on ja kes vähegi sihuke Monster Hunteri huviline on , et siis oskaks soovitada seda küll , et ma nüüd ei julgeks võib-olla seda öelda , mis Nintendo uudiskiri saatis pealkirjaga , et parim asi pärast Breath of the Wildi , aga mäng on hea küll . See ei olnud algselt mingi portaali väide , minu meelest . väga võimalik , ma ei tea seda . Aga ei , Redditis ja igal pool mujal käis ka see läbi , et see on ikkagi nagu üks järjekordselt parimaid mänge , mis pärast Breath of the Wildi on , et . ja siis , kui mu see Nintendo kontakt küsis ka , et noh , et tahad , siis ütles , et it's something special . mõtlesin , no fine , davai , let's do this . ja siis läksin ja mängisin muid asju . aga ma jõuan sinna , jah , aga ma saan aru , et need sinu muud asjad olid siis imepärane Marvel's Avengers . jah . mine häbene nüüd . ma mõtlesin , et no minu arust ma ütlesin ka mingi kord , kui ma , või noh , eelmine kord , kui ma rääkisin sellest mängust , et ma teen nagu need loo asjad ära . ja siis liigun oma eluga edasi , kuniks järgmised loo asjad tulevad sinna . ehk siis suvel see musta pantri teema . aga võtsin jah , selle Hawkeye lisapaki või lisakampaania ette . ja noh , ma ei tea , ta on natukene need noole inimesed , ehk siis Hawkeye ja Kate Bishop tunduvad kuidagi mõnusamad mängitavuse poolest , kui see esialgne punt või siis on mu kuidas ma ütlen , võib-olla olen ma lihtsalt ära nüristatud selle eelneva 15 tunni poolt , mis ma sinna põhikampaaniasse matsin . Siis kõik tundub kuidagi parem .
aga jah, need levelid on jätkuvalt suured, tühjad, avatud, mingit mutri täis, mida sa pead korjama, aga ei pea korjama ja kolm erinevat seda arengupuud, mida sa pead jätkuvalt täitma seal. Mm-hmm. Materjalid, mida sa pead korjama ja seal on nii palju erinevaid asju ja siis see mäng on natukene katki jätkuvalt siia maani. Discordis selgus, et ma sain, et mäng ise lukustas mulle lahti mingi skinni, mille ma peaksin saama alles siis, kui see lugu läbi on nii-öelda auhinnaks. Ja mäng ütles, et okei, võta siin, võta, pane see selga, go. Ma mõtlesin, et nagu see mäng jättis sellise mulje, et see on osa nii-öelda narratiivist, et Clint ajab ennast kiilaks ja siis nad lähevad kõik tuleviku mingit missiooni tegema. Mm-hmm. Ei olnud. See lihtsalt mäng ütles, et toi. Okei, päris huvitav. Ma ei tea, mida tegin... nagu rohkem ma kuulen nagu seda sinu teksti ja neid klippe vaatan, siis ma nagu aina rohkem kaob see igasugune huvi seda Marvels ja Avengers edasi mängida. Et... Ma keskendan muidugi hästi palju negatiivsele, aga enne kui ma jõuan positiivset asjade juurde, siis tegin seal lõpus boss fighti ka, ehk siis taaskord tuleme tagasi sinna lugejakirja või noh kuulejakirja juurde, lugejakirja, hissend juba, fuck, kuulejakirja juurde, boss fightid omasse. Mina ja kolm AI kaaslast nühime lihtsalt 15 minutit ühte venda, kes kargab ringi mööda tuba, viskab sulle igasugused asju näkku ja selga. Mm-hmm. Ja siis lõpus ta lihtsalt võtab minu sihikule, tal on mingi nii palju eluriba veel järgi ja siis võtab mu maha. Ja siis seal ei ole ühtegi sellist versiooni ka, et nagu neid health itemid tuleks kuidagi juurde või vähemalt me pane tähele, et seal oleks mingit väga suksid süsteeme. Mm-hmm. Ma ei tea, see tundub lihtsalt nii kõredi puine. Teisel korral Captain America oli mul kaasas, Captain America nii-öelda, see tüüp boss võttis Captain America maha. Mm-hmm. Ja tavaliselt on see, et lähed juurde ainuest revivita, tal on jätkuvalt on see ikoonike peakohal ka ainu, et tule korjamid ülesse. Aga vend lihtsalt seisab seal, ta peaks olema mingi kükakul või lihtsalt minna käpuli või midagi sellist. Vend seisab seal, sa ei saa mitte midagi teha, passib seal nurgas, kuni sina ja ülejäänud kaks kaklete seal selle bossiga edasi. Okei. Okay. Kurb on, selles suhtes see mäng nagu tundub nii või kurb. On kuidagi kurb jah, aga samas tal on nii palju potentsiaali, et nagu maksin uuesti lugema vanu Avengersi koomiksid nagu tänu sellele mängule, nii et midagi head selles sündis. Mm-hmm. Ta näeb tegelikult kena välja siis, kui mingit graafilise glitche ei ole. Ja... Ei, ta näeb kena välja selles suhtes küll, hea, aga... Kukseb hästi, jah. Lihtsalt mõtlen seda, et mis mulle endale nagu seda huvi vähendas oli lihtsalt see, et seal ongi ainult peamiselt robotid on su vastaseks, et sul ei ole nagu ühtegi sellist, no ta ei pea inimene olema, mis iganes mingid teised pahad superkangelast mingid nagu nõrgema leveli omad ja Marveli universumis ju on neid ju sitaks. No Avengersid enda minevikus on ka nagu terve trobikund erinevaid tüüpe ja grupeeringuid, kelle vastu võiks võidelda, aga ei, siin on need samad vennad. Mm-hmm. No kasvi lahendada see sama stiilis nagu tegi ju Marvel Spider-Man, et sul on ka nagu ikkagi see mingi grupeering on, kellega siis võitled, see oleks kümnetes kordes huvitavam on, kui lihtsalt mingid elutuid roboteid tampida kogu aeg. Mm-hmm. Keda lihtsalt tuleb ja tuleb ja tuleb ja tuleb ja jääbki tulema. Mm-hmm. Mm-hmm. Et ma ei tea. Siuke nagu... Põhimõtteliselt selline tunne kohati, et sa teeksid nagu mingit tutorial levelit, kui sa harjutad nagu robotite peal. Mm-hmm. Aga noh, jah. See, ja nüüd mõtle selle peale, et see on ju tegelikult disainitud, kui see service mäng, live service, ja sa peaksid neid samu leveleid järjest ja järjest lihtsalt läbi mängima, et enda tegelast arendada. Ei viitsi, ausalt ei viitsi.
ma ütlen selles suhtes nagu Monster Hunteri, noh, võtta Chowcher ka täna meie selles Discordis ütles, et nagu tund aega ühte bossi tampida tundub nagu nüri, aga ma ütlen ausalt, et mulle pigem ma eelistaks siis juba seda ühte dinosaurus seal tampida tund aega, kui need elutuid roboteid seal laviinidena lihtsalt nokki lüüa. Nii on. Rääkides sedalaadi mängudest, siis nagu küsiti üleeelmise saate kommentaarides YouTube'is, et mängige Assassin's Creed Valhallat. Tegin seda nüüd või noh, möödunud nädalal. Ma tegin ka tegelikult. Ma unustasin ära selle juba, aga ma mängisin ka veidi. Jah. Ma väga palju ei mänginud, ma tegin mingi tunnikese kaks võibolla. Ja siis sain aru, et nagu, et kui sa paned selle, mis ta on image quality moodi peale, ehk siis ta viskab sulle 4K selle ja 30 kaadrit on, siis see on tegelikult suhteliselt halb, sest ta nagu jookseb silmnähtavalt halvemini. Ja kui sa teistes mängudes ma ei olegi täheldanud, et kui sa paned selle 4K peale, siis tegelikult see 30 on suhteliselt nagu siuke stabiilne ja lukus ja nagu see ei väga tegelikult häiri siin, aga Assassin's Creedis miski pärast nagu jõhkralt hakkas häirima. Siuke nagu aegluubis oleks kohati. On kuidagi jää väga siuke uimane ja võibolla peab seal nagu mingid filtreid maha võtma ja mingid motion blur, aga nagu nii nagu sa selle ühe nupuvajutusega seda muudad sealt, siis see oli küll nagu siuke ei formantsi peale 60 kaadrit jooksma ja siis oli jälle mõnus. Siis on ta vahepeale pilt jälle kinni, siis ma mõtlesin, kas nüüd ta disconnectib seal või mitte. Oli küll korraga jää mingi hästi pisike. Ja, aga ei, selles suhtes jah, ma olen sellega nõus, et seal pigem ma eelistaks ka seda 60 kaadrit sekundis. Ja ütleks, et võibolla silmaga isegi nagu ei tee väga vahet sellel nagu pildi kvaliteedil, noh, kui sa süveneta sinna mängu piisavalt, et kui sa jääd jah mingit kindlat punkti vaatama ja hakkad seal vahetama, et siis seda nagu rohkem vaheta, aga niimoodi niisama mängides ausutus ei teinud väga vahet. Aga ma saan aru, et jätkuvalt keegi kirjutas ka meile kommentaaridesse, et tuleb oodata, kui nii mäng valmis saab, et põhimõtteliselt Valhalla on ka selline, et ta veel, ma taheldasin seal mõningaseid neid tehnilisi puudujääke ka või noh praaki siis pigem, et tegin ühte missiooni, kus mul oli see Sigurd oli ka kaasas ja siis ta vahepeal lihtsalt läheb täiesti oma teed, ta kaob lihtsalt ära kuskilt kõrvalt. Ja siis sa jõuad kuugi sihtpunkt, siis vaatad vend juba mingi hulk kakleb seal vastastega. Oli see missioon, kus ma pidin mingi selle rääguse kuninga naist vist röövima, keda üritatakse siis sealt troonilt kukutada. Ja püüdsin ta kuskil rannas kinni. Aga siis ma kogemata nagu läksin vette temaga või noh, nagu ma sidusin kinni, võtsin õlale, aga siis läksin natuke vette, siis ta rabeles lahti, hakkas ära ujuma ja siis ujus täpselt sinna saarele, kus ma pidin ta viima põhimõtteliselt ja siis jäi sinna kuriti ranna peale niimoodi soiku ja kuniks ma uuesti üles korjunud, see oli naljakas. Ja sellega ma mäletan, ma jamasin kahekka tükka aega, see oli lihtsalt nii tüütu. Et sul on kinni seotud inimene ja siis sa paned isegi, kui seda korra maha paned, siis ta jookseb lihtsalt kohe minema. Ei tea, jah. Ma ei usu, et ma selle vähemalt praegu läbi mängin. Peaks naasema Division 2 juurde tegema selle lõpuni. Jah, see on meil ka veel pooleli jätkuvalt. Aga ma ei tea, lihtsalt selle Valhallaga on nagu see, et kui algul ta tundus üli lahe, siis mingi moment nagu lihtsalt vähemalt hetkel muidugi Division 2 oleme ka päris palju mänginud, et siis nagu viskab see Ubisofti siuke üksluine mudel veits üle. Ja mõtlesin täpselt sama, et see kõik see kastide avamine ja muu padi korjamine nagu see toimib Divisioni laadses mängus tundunud paremini. Jaa, selles suhtes küll, et
Division veits ongi siuke scavenger mäng, aga Valhalla, no isenesest jah, viikingid olid ju ka röövisid, aga see võiks jääda siis nagu röövretkede missioonide alla, see, et sa pead hakkama seal mingit maiti kokku kahmama. Et niisama ringi tuujates väga seda ei viitsi teha. Kui see on nagu strictly single player, siis nagu sa kuidagi üldse ei tõmba kaasa Valhallas ja Avengers siis täpselt samamoodi, et seal on need kastid, aga kuidagi mitte miski ei kutsu sind neid avama. Sellepärast, et see sisu, mida sa saad sealt, see ei ole nagu, see ei ole lahe. Jah, mõtlengi seda, et võibolla lihtsalt me oleme jõudnud sellesse ikka, kus sellised mängud tuleks lihtsalt tuimalt kõrvale, et valida need mängud, mis on meelepärased. Oleme saanud boomeriteks. Ja, tõenäoliselt, jah. Ja siis viimane asi, mida mina mängisin taaskord Hitman 3, sellepärast, et nüüd on vahepeal kätte jõudnud periood, kus sinna jõudis päris mitu asja. Vahepeal kuulutati välja ka DLC, Seven Deadly Sins oli see, ehk siis seitsme osaline nii-öelda DLC pakk. Ja esimene osa jõudis kohale, see on Greed. Ja nagu nimigi mõista annab, siis seal tuleb nii-öelda natuke rikkuseid himustada. See on escalation missioon jälle. Pead sihtmärke maha võtma ja münte korjama ja siis sul on võimalik nende müntide eest lunastada vajaminevaid relvi. Ja sa saad... Sa saad ka niimoodi teha, et sa esimese astme vajal ei võtta midagi, teise astme ajal ei võtta midagi, siis kolmanda astme vajal on nagu lihtne, et lähed, paned sinna nii-öelda automaati, saad püstile vastu ja siis saad enda missioone tundult kergimine teha. Okei. Okay. See on nagu päris põnev. Ja. Kuigi ma loodan, et jah, et nagu internetis on ka räägitud, et järgmised, et või noh, et mitte kõik... selle DLC pakid ei oleks escalationid, sellepärast, et escalationid nagu väga ei viitsi uuesti läbi mängida. Ai, seda kindlasti. Mõtlen, et ma praegult ise küll selle Hitmani võtsin maha, aga ma saan aru, et ikkagi ei ole midagi väga palju huvitavamat peale Monster Hunter ja mõne mängu veel, et ei ole nagu huvitavalt tunda, et ilmselt tuleb ikkagi Hitman 3 uuesti ette võtta. Lisaks on siis praegu, me ei mäleta, mis kuupäev on, mingi 11-12 aprill või midagi siukest oli vist äkki. On see Berliini Easter Egg Hunt, see on täpselt samamoodi escalation, mis oli nagu päitsa tore nii-öelda tasuta sisu kohta. Ja siis panin tähele, et Xboxil on jõudnud lõpuks ka see escalation mission Dubais, mis oli esialgu ainult PlayStationi peal eksklusiivne. Sealt on see tõenäoliselt see aeg on otsa saanud, kuigi nagu see ei ole eriti suur võit, sellepärast, et nagu ma eelmine kord rääkisin, kui ma seda PlayStationi peal mängisin, see ei ole eriti hea. Okei. Okay. Aga no, you know, see valiku võimalus on ikkagi teha. Just, et sul on see olemas. Naus. Just. 12 aprill on see Berlin Egg Hunt, jep, nagu mõtsin. Ja siis Deluxe Editioni viimane escalation jõudis, samuti escalation, seda me ei ole jõudnud proovida, aga internetis räägiti, et see on väga hea, seega on veel mida oodata. Kui suures ma tahtsin küsida korra sult seda, et kas see Deluxe Editionil, kas see tuli kuidagi nagu seal neil registreerida ka, et sa seda omad või mitte? Mis mõttes? No see, et sa nii-öelda IO Interactive'i lehel kuidagi registreerida ära, et sul nüüd on see Deluxe Edition ka või mitte? Minu meelest, et sa ei peaga, sa võid sa pead siis, kui sa tahad saada mingeid soundtrack'e ja mingid muud vist okay. Mis mõelda
aga kõik see mängusisene teema on kohe kaasas , kui sa ostad selle . Okei , no siis , siis seegi jah . Vot , need olid mängitud mängud sel nädalal . Just , et Hells, yeah. Teeme korra ühe pausi sisse . Okei , mis see ? Internet otsustas , et ta switch'is mind wifi ühenduse peale . Sa saad ju pärast selle osa välja lõigata , eks ? Okei . Võib juhtuda , et ma korra katken ära . Nii , me oleme hästi , võime edasi minna . Need olid mängitud mängud sel nädalal , enne veel kui uudiste juurde liigume , siis YouTube'is on meil ilusasti olemas selline nupuke nagu join , sellele vajutades saate meid toetada ja lisaks siis ka ligipääsu mustale materjalile nagu selle podcast'i oma või midagi muud . Sinna on juba vajutanud Kadri , Mihkel ja Heiki , aitäh teile . aitäh . Siis level1.ee on koht , kus võite leida kaks uut podcast'i episoodi teistes sarjades , mis ei ole teine tase . Esimene neist on minu , Ragnari ja Raineri järjekordne projekt 4 tundi piina , kus me siis võtame luubi alla Zack Snyderi Justice League'i ja lisaks siis muidugi ka kinoversiooni . Esimeses episoodis vaatasimegi just kinoversiooni , kus siis Joss Whedon aitas sellel valmida . Rääkisime sellest , natukene alla 2 tunni tuli see episood pikk . Selle võite leida SoundCloudis , Spotify'st . ja kohe-kohe jõuab eetrisse ka teine osa , ehk siis homme loogiliselt võttes . ning Toki Toki Luuserite klubi 31. episood on ka lõpuks ometi avalikkuse ette jõudnud . Nemad kolisid ka siis lõpuks ometi internetti ära salvestama . ja YouTube'is nagu ikka Hitman 3 video järjekordselt uus episood , käisime Andriga Berliinis ja tõenäoliselt peaks siis kohe varsti jõudma siis viimase Elusive Targeti video . Ja peale seda teeme midagi muud vahelduseks . Aga sul ju oli Õhtulehe veergudel oli ka ju see , kuidas sa VR-iga mängisid Hitman 3-e . Ja Õhtulehes ma mängisin VR-i versiooni . Tasub sellele ka pilt peale heita , kellel ei ole veel Hitman 3-est kopp ees . aga samas , miks peaks olema , sest see mäng on lihtsalt hea , olgugi et ma seda ei ole hetkel edasi mänginud , see ei tähenda , et mäng on halb . ei , see on hea , mulle väga meeldib , see on jõhkralt hea mäng ikka . Aga jõhkralt head mängud võivad olla ka need mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad . Ning nendeks on Star Wars Republic Commando PlayStation 4 ja Switchi peal . Lost Worlds Beyond the Page PC , PlayStation 4 , Xbox One ja Switchi peal ning Oddworld Soulstorm PC , PlayStation 4 , PlayStation 5 peal . Kõik need mängud ilmuvad 6. aprillil . Oddworld Soulstorm lisaks siis sellele , ta ilmub PS plussis . no , okei okay. . mäleta , kas mõlemad , kas PS4 ja PS5 versioonid või ainult PS5 versioon . siis seda peab , vot pean äkki . seda peab jah igaks juhuks üle vaatama . Soulstorm , PS pluss . see oleks , noh , olgugi , et ta ei ole mingi lemmikseeria , aga ta on päris sihuke huvitav seeria , et noh , ikkagi PS plussiga saada oleks päris hea . kas see huvitav , kas see on siis nagu mingi vastukäik nüüd Xbox Game Passile , et hakatakse ka mingeid mänge juba day one tooma PS plussi ? ei tea , Sixth Axis väidab , et see on PlayStation 5 versioon , mis PS plussi jõuab . Minu jaoks on see hea uudis , sellepärast et ma mõtlesin , et Soulstorm absoluutselt ei paku huvi , sellepärast et Oddworld ei ole absoluutselt minu seeria , ma olen proovinud mängida mitu korda . Lihtsalt ei kliki , aga nüüd , kuna on PS plussis , siis tuleb ära proovida . jah , see peale aja sa otseselt ei kaota mitte midagi . Ja siis 8. aprill ilmuvad sellised mängud . Sellised mängud nagu Before Your Eyes PC peal ja Cozy Grove PC , PlayStation 4 , PlayStation 5 , Xbox One , Xbox Series X ja S . 8. aprill .
Vot. Vot nii. Ja siis võimegi liikuda uudiste juurde, kus saab rääkida näiteks sellest, et suurepärane fantastiline indie-mäng Hades võitis BAFTA. Ta parima mängu tiitli. Just, mis on... See näitab siis ilmselt ju seda, et ikkagi indie mängud suudavad silmad ette teha päris edukalt. BAFTA-le ju, või BAFTA-le kolmika mängud ei jõua, eks? Ei, ikka ju, ootame. Või ikka ju, ootame. Ikka peaks jõudma. Oota, vaatame kohe, kes siin nomineeritud olid. Kas mitte Last of Us 2 isegi ei olnud seal? Oli, ei kõik jõuavad, jah. Siin ei ole mingit sellest diskrimineerimist. Hades võitis muidu veel ka Artistic Achievementi, Game Design, narratiivi ja siis Logan Cunningham võitis enda häälnäitlemise eest auhinna. Kurat, siis pani ikka päris korralikult kinni. Aga ta on nagu häälnäitlemise osas selles suhtes, et kõrvalosades. Okay. Et peaosalise tiitli võitis Laura Bailey. Ja Last of Us võitis vist siis ka kasutajate poolse. Me ei saa aru, mis asi on EE Game of the Year, aga igades psükse tiitli võitis. Toppel T. Nii, oota, kus meil on põhiasi. Aga see näitab siis seda ikkagi jah, et indie mäng suudab nagu ületada kolmika mänge, mis on palju suurema nii-öelda eelarvega tehtud. Parima mängule tiitlile kandideerisid veel ka Animal Crossing, Ghost of Tsushima, Half-Life Alyx, The Last of Us 2 ja Marvel Spider-Man Miles Morales. Ei, väga lahe. Korra kui mainida Hades, siis siin üks päev installisin just selle eelmise mängu samalt stuudiot ära, see oli see Transistor. Üle eelmise siis. Okei. Okay. Sest see, vahepeal mis... oli neil Pyre ka. Okei. Aga jah, ei, selles suhtes, et see, neil ongi nagu see lahe, et see visuaalne stiil on nii siuke... aja hambale vastupidav, et isegi see Transistor nägi väga, siiani väga hea välja. Et ei, väga, väga tore ja ma loodan, et Supergiant Games siis ikkagi teeb veel häid mänge edasi. Et ja, ma arvan, et loorberitele puhkama. Miks nad peaksid, miks nad ei peaks tegema häid mänge edasi? Kas soundtrack sai ka neil mingi auhinna või ei saanud? Oot, ma just panin selle akna kinni, aga minu meelest muusika, kas ei läinud mitte Carrionil äkki või? Toho. Äkki ma mäletan, ma olen otsime üles selle. Ei, see oli debüüt. Audio Achievement on Ghost of Tsushima ja kas meil on siin muusikat ka, ma ei näe praegu. Design, bla bla bla, narrative, performance, technical, music, leidsin, music, nii. Ta viskas mind kuskile mõjale. Viskasin ta. Miles Morales. Miles Morales võitis muusik. No, ei ole isenesest ka halb valik. Ja, ma ei tea, Vader ei ole meelde jääv. No, millest ei olnud vähemalt. Aga jah. Rääkides asjadest, mis võibolla ei ole meelde jäävad, siis pikemas perspektiivis ei ole need PlayStation 3, PSP ja PS Vita poed. Sellepärast, et Sony nüüd kinnitas, nagu me eelmises episoodis rääksime, et levisid kuuldused, et need poed kinni pannakse. Nüüd Sony kinnitas, et täpselt see ka juhtub. Esmalt siis PlayStation 3 ja PSP omad teisel juulil. Kohe, kui see link lahti läheb teisel juulil, jah, ja siis PS Vita oma 27. augustil. Et kel vähegi soov nendele konsoolidele digitaalseid mänge osta ja mõni eksklusiiv ehk nagu veel leidub, siis on viimane aeg seda teha. Ja samuti tasub siis ära märkida, et nagu
vähemalt mina ennustasin siis ligipääs juba ostetud mängudele ei kao , et sa saad ikka neid edaspidi alla laadida mm-hmm. Need on eraldi nimekirjas , et ei pea läbi poe minema sinna . Aa , okei muidugi jah , seal oli see , et selle just Vita poega on see teema tekkinud , et päris paljud tegelikult väiksemad stuudiod pidid veel Vitale ju mänge tegema . Et siis praktiliselt nemad jäävad nüüd enda rahast mingis mõttes nagu ilma , et nad ei saa enam Vitale mänge müüa mm-hmm. Siis kolivad Switchi peale Mis sama asi ? No parem ikka , Switch on ikka palju , palju parem yeah. aga noh , mingis yeah. , mingis mõttes kurb , aga ma saan aru ka sellest , et lõppkokkuvõttes Sonyle ei ole see majanduslikult nagu kasulik hoida neid servereid püsti lõpmatuseni mm. aga nad võiks teha korralikult siis kasvõi selle , et sul jääb nagu väga pikaks ajaks jääb võimalus enda mänge alla laadida . Et see funktsioon on igaks mm. . Aga rääkides asjadest , mida saab osta , siis selleks on Monster Hunter Rise mäng , millest me juba täna oleme rääkinud mm-hmm. ning seda on saatnud juba sihuke väga hea edu , sellepärast et praeguseks hetkeks on seda müüdud vähemalt 4 miljonit eksemplari , tõenäoliselt juba rohkem . No tänaseks ilmselt rohkem , mis tähendab seda , et põhimõtteliselt esimese 3 päevaga nad tegid juba väga eduka müüki . Mõtlen , et Monster Hunter World oli ju täpselt samamoodi väga edukas nii vist PC peal kui ka teiste platvormide peal mm. . See oli võrdluseks toodi , et seda müüdi samas ajavahemikus 5 miljonit , aga see ilmus 2 konsoolil mm-hmm. . PC versioon tuli hiljem . Mm-hmm. ja praeguseks on seda müüdud vist 16,5 miljonit , kui ma õigesti mäletan mm-hmm. Mitte , et see ei oleks ka mul siin kirjas lingis ehk siis ikkagi mingis mõttes Rise on edukam olnud , arvestades , et see on ainult ühe platvormi peal ja tegelike konsooli omanike on ikkagi jätkuvalt üle maailma ju vähem , kui on PlayStation 4 ja Xboxi oma jaa , võib-olla või noh , ilmselt Xboxi omadest on ilmselt Switchi omanike rohkem nüüdseks . Kui sa tahad seda välja lugeda sellest infost , siis keegi ei keela seda . jah . ma tahan , ma väga tahan , ei mulle see... tahan , ma pean saama seda välja lugeda sealt , come on . ei , mul see , ei Rise on väga lahe mäng , mulle väga meeldib see mm-hmm. Aga vahepeal rääkis CD Projekt Red enda tulevikuplaanidest kas neil on tulevikku ? Jaa , neil on ju väga palju tulevikku , nad ju avavad uue stuudio Vancouveris mm. ja siis nad ju rääkisid sellest , et nad hakkavad enda protsessi ühtlustama või kuidas see käis täpselt , see , et sa teed mitut asja korraga . Nad hakkavad agiilselt arenema . Agiilselt jaa mm-hmm. . ehk siis teoreetiliselt peaks protsess parem olema ja läbimõeldumalt tehtama , aga mm. see kõik sõltub sellest , kas inimesed peavad sellest protsessist kinni või mitte . Mm-hmm. Inimesed , tähendab , mängud peaksid rohkem valmis olema ilmumisel , jah ? Jah mm. . aga ja siis jah , nii . aga see on jällegi see , et kui härrad , kes neile raha annavad tegemise jaoks , hakkavad sulle õlale koputama , et kuule , et tahaks nagu asja saada , siis noh , siis ei ole sellest protsessist ka kasu ausalt öeldes  seda küll jah , õnneks nad vähemalt lubasid seda , et tulevikus nad hakkavad enda reklaamikampaaniatega pihta alles siis , kui see nii-öelda mängu ilmumine reaalselt ka lähedal on mm-hmm. mitte nagu Cyberpunk 2077 puhul , kus seda oodati 8 aastat vist või , ei 7 aastat midagi sinnakanti , 2012 vist kuulutati nagu kuskil välja yeah.
ühesõnaga hästi pikalt , hästi pikalt oodati ja mäng ei ole siiamaani ta tehtud 100%-liselt värskelt jõudis teosesse uus patch 1.02, mis siis vähemalt tekstide järgi eemaldab mängust üle 500 vea. Aga seal on kindlasti neid veel tundult. Aga samas tekitab ka juurde, sest mul kuskil uudistes ei silma, et mingi autode, noh vaata kui sa tellid omal auto, eks? Et kui sa neid pidevalt nagu menüüst hakkad valima, siis üks hetk nagu mängi jookseb kokku ja sul koondub nii-öelda need AI autod kogunevad ühte kohta kokku ja siis see spoonitav auto lihtsalt kukub plats teiste peale ja siis kõik plahvatab seal ja mingi... See on päris hea. See on muidugi korralik stress test. Aga no, no probleem on, meil Ragnar ju rääkis ka sellest, et tal ei lähe mäng üldse tööle võgi no esialgu. Ja et, no... Inimene, kellel oli või on PC-versioon ja kellel väidetavalt jooksis see mäng üli hästi, siis ta ei saa üldse enam mängida. Või noh, mis üli hästi, aga ikkagi sai mängida. Ja. Veel Cyberpunki asju öeldi, et see mitmik mäng, mis peaks siis olema eraldi seisev mingis formaadis, on praegu pandud pausile. Ja vist planeeritakse siis üldisemat platformi ka kõigile teistele mängudele, et tuleks see siis nii-öelda multiplayer funktsioon sinna. Ühesõnaga see on pigem nagu sõike mõistlik otsus. See, mis ma lugesin sealt, siis see ei nagu selline mulje, et just kui kõik uued üksik kampaaniaga mängud hakkavad ikkagi nagu multiplayeri osa ka saama, eks siis põhimõtteliselt jõuame sinna punkti, et mis aasta mängud need olid, kus igal üksiku mängul oli multiplayer ka lõpuks. Ma ei tea, kas nad just nii-öelda, oota. Nad keskenduvad online experience'ile, ehk siis nad ei pruugi lisada siukest traditsioonilist mitmik mängu ainult või lihtsalt seda, aga nagu ma ei tea, võibolla ka nagu rohkem seda games as a service DNA-t sinna sisse siduda. Mis oleks nagu... Ei soovi. Ma tahaks kõigepealt mängitavat cyberpunki saada. Peaks alla laadima võibolla siis ikkagi. Ei pea. Ja proovim. PSN-is ei ole seda jätkuvalt saadaval. Loodetakse, et tuleb varsti tagasi kuude jooksul. Ja siis üks asi veel, mis öeldi, et Witcher 3 PS5 ja Xbox Series versioonid jõuavad meieni 2021 teises pooles. Aga neil ikka on plaanis siis teha. Ma mõtlesin, et nad on Cyberpunkiga nii hädas, et see asi lükati vaiba alla, aga... No, seda teeb ju Saber Interactive jälle. Okei. Ehk siis kes tegi selle Switchi versiooni ja see on muid asju teinud. Isegi Witcher 2 vist portisid kunagi Linuxile. Vahi värki. Ja ühesõnaga tehakse asju seal kandis, Poola kandis. Jah. Tehakse asju ka Taani kandis, sellepärast, et Hitman 3 on saanud endale tasuta versiooni. See on siis see järjekordne starter pack, kuhu on pandud need tutorial missioonid, ICA training facilities, see laev ja see venelaste baas. Plus siis kuni 5. aprillini saab tasuta proovida Dubai levelit, siis mis on Hitman 3 oma, siis on seal veel tasuta proovitav uus Meremaa oma, mis on Hitman 2 intro missioon. Siis lubatakse ka seda, et tulevikus hakataksegi sinna starter packi aegajalt lisama tasuta sisu selles suhtes, et noh, nii-öelda limiteeritud ajaknas, et saad asju proovida, aga need kõiki pruugi olla nagu lihtsalt sellised traditsioonilised levelid, vahel visatakse elusive target ja ma ei tea, mingid escalationid sinna, nii et see on päris nagu huvitav. Ja, see annab ikkagi inimestele võimaluse päris hästi
kindlaks teha selle, et kas see mäng sulle meeldib ja siis saad sealt vastavalt edasi minna. Mulle meeldib just see, et sa saad nagu neid lisaasju ka, sest see starter pack ise on olnud tegelikult nii Hitman 1 kui Hitman 2 ajal olnud ka tasuta olemas. Mis on, see on väga hea tutorial level tegelikult, või tutorial level lead. Jaa. Kui me kunagi jõuame sinna tutorialitest rääkimise edetabelisse, mida peaks tegelikult võib-olla tegema. Võib-olla tõesti. Võib-olla tõesti, jah. Aga... about it. Games with Gold mängud aprillis tehti teatavaks PS Plusi mänge hetkel vähemalt, vist ei ole. Ei ole silma jäänud. Võib-olla nüüd, siis aga... paneme kohe piile välja. Games with Goldi omad siis vahepeal, kui sa otsid, on Vikings Wolves of Midgard. See on siis 1. aprillis 30. aprillini. 16. aprill kuni 15. mai on Truck Racing, mis iganes see ka ei ole, esimest korda kuulen. Siis Xbox 360 mängudest on 1. aprillis kuni 15. on Dark Void ja 16. aprillis kuni kuu lõpuni on siis Hard Corps Uprising, mis siis ma sain aru, et on selle Contra universumiga seotud, eks? Hardcore Uprising on, jah, see peaks olema isegi prequel vist esimesele kontrole või? Okei. Ta on selline hästi taitide kontrollidega tulistamine. Okay. Aga suhteliselt raske ka, suhteliselt keeruline. Siis peab proovima seda. Ma usun, et ta kindlasti ei ole kehvem, kui on see, mis see viimati ilmus, Rogue Corps. Või mis ta oli siis see switchi peale? See ilmus igale poole, aga Contra Rogue Core, jah. See oli ka mäng. Ma vaatan, et ametlikult vist see ei ole PlayStationi kontole jõudnud, aga siin on lekkinud pilt, millel on siis aprilli PlayStation Plusi mängud välja toodud. PS5 peal, nagu juba varaselt mainitud, Oddworld Soulstorm, see oli siis 6. aprillil ilmub. Ja PS4 mängudeks väidetavalt on Days Gone ja Zombie Army Dead War 4. Zombie Army, kas see oli see Sniper Elite stiilis mängu? Jah, see on ja, sealt välja kasvanud see spin-off. No ei, ütleks, et ei ole just kõige kehvemad mängud. Ütled, et nad Days Gone'ina, nad ikka tahavad sellest korralikult lahti saada. see on ju seal PS Plus Collectionis ka. Jah, on küll. No ei, ma usun, et ta PS5 peal, noh, kuna ta vist sai ju ka selle PS5 update, et seal ta võib nagu võib-olla mängitavam olla, aga see ikkagi ei paranda seda, et see loo osa tundub siuke veits võib-olla liiga juustuna. Ja kes kurat abielub nokat siis? Jah. see oli veider. Ja siia lõppu ka, et Genshin Impact saab varsti PS5 versiooni 4K ja värkidega. Mõtlesin, ma olen tükka aega mõelnud, et äkki peaks seda uuesti me proovima. Eriti peale eelmise aasta lõppu, kui ma mängisin Immortals Phoenix Risingut ja see ei olnud üldse hea Zelda kloon. Ki Genshin on parem. Genshin iseenesest on parema, aga ta on ikkagi ka siuke, et noh, eriti see, kui sa oled just selle Breath of the Wildi läbi teinud, siis see ei ole selline mäng, mida sa tahad kohe otsa mängida. Eks näis. Siin ma ei tea, mille see tuleb nii, et... jah, need on vist uudised. Jah, ega vist rohkem midagi siukest kõnetavad, aga selle nädala jooksul ei ole olnud. Et siuke kuiv nädal on olnud. Kuiv nädal. Hokk.
oi, plinn. Oi, oi, oi. Mis TikTokis põnevat toimub? Ma ei tea, kas sa kasutad TikToki? Ma eelmise lockdowni ajal ju tegin konto ja hakkasin praegult jälgima, aga ma ei ole viimasel ajal nagu väga viitsinud uurida. Mm-hmm. Aga mõtlen, et peaks või võiks. Tegelikult mis tore platvorm. Mm-hmm. Kui naljakas. Aga jah, seni ma ei ole jõudnud. Ei tea. ei ole kordagi kasutanud ei oma sel kontot. Ei, äkki on aeg. Võib-olla tõesti. Hakkan ka kuulsaks TikTokeriks. Kuulsaks TikTokeriks, jah. Mm-hmm. Miks mitte? Just. Vist ei ole midagi naljakat vahepeal juhtunud, millest rääkida? Nii palju naljakat võib vaba mikri alla rääkida, et Monster Hunteri film on mul nähtud ja see on halb. Mm. See on, kui mäng on nagu super hea, siis see film on ikka halb. Milline üllatus? Jah, selles suhtes, et juba trailerist oli tunda seda, et sellest ei tule just eriti head nahka ja noh. Ta on selline, sa saad aru, et Milla abikaasa on jälle teinud ühe filmi, et naine saaks kuskil mängida. Oi, blin. Et, aga ei, ta on samas nagu on siuke entertaining ka kohati, aga ta on jah, ikkagi samas auku nagu need Resident Evil'i filmid on. Et no, lugu ise hakkab nagu väga lambilt pihta ja jättis siukse küsimärgi, et mis tekitas tunda, et palun ärge tehke sellele filmile järge. Mm-hmm. Aga ma arvan, et sellel, ma arvan, et tuleb. No selge. Tõmbame saatele joone alla, minge kuulake 4 tundi piina, kui te tahate head podcasti võibolla mitte nii heast filmist kuulata. Mm-hmm. Ja that's about it. Kuulake 4 tundi nii. Piina ja siis kuulake teist aset kõrvale. Ja. Siis on rohkem piina. Peame kolmanda saate kõrval tegema. Veel rohkem piina. Mm-hmm. Davai, tšau. Davai, tšau.